Sutimasti? Walikiskarak, sutimasti? Nan sutijax Jordan Cooper satawa. Compadre, kunjamaskta, maya kutimpi jikistanxa? Sum walikistwa, kankastwa aka ayllu surkatiti titirimpi tukustwa, niyakiti aka yumpi irnakastwa, niya pä mara. Walik sumakiti. Isa, wali sumawa aka aylluxa. Thuquñ muntati? Thuquñ muntati? Okay. Ah, sí, thuqu munta. Tukastwa taqpachanimpi. Jallalla, thuqtakima. Okay. Jallalla, thuquntaskaki. Ay, ay, yuspagara. Comadres, compadres, ustedes tienen que saber que nosotros nos hemos comprometido allá en Jesús de Machaca a pasar todo el material. Es por eso que compartimos todas las entrevistas, todo lo que nos hemos traído, compadres. Muchas gracias por tanto cariño a Jesús de Machaca. Jallalla. Y tenemos todavía material, me dice aquí el jilata productor, el tata Pipico. Así que gracias, Pipico. Nos vamos a ir con el clima. Jutapxam, jilat kullakanaka. Pachax kunjamakini aka urunakanxa, jutapxam. Jichhüru martes urux kunjamakinis, jilat kullakanaka. Suma ist'apxam, jichhüru martes uruxa, niyakirakiwa 18 grados centígrados ukhaw jilxatani, ukhamaraki 4 grados centígrados ukhaw saraqtani, jilat kullakanaka, ukhamaraki qinayrantatani, jilat kullakanaka, ukhamaraki jichhüru, jilat kullakanaka. Sum ist'apxam, jichhüru miércoles urux kunjamakinis pachax, jilat kullakanaka, niyakirakiwa 19 grados centígrados ukhaw jilxatani, ukhamaraki 4 grados centígrados ukhaw saraqtani, jilat kullakanaka, qinayrantatani, jilat kullakanaka, ukhamaraki qharüru jueves urusti niyakirakiwa 19 grados centígrados ukhaw jilxatani, 5 grados centígrados ukhaw saraqtani, jilat kullakanaka, aguacerux purxat'aniw, jilat kullakanaka, kusisiñ uruniw, jilat kullakanaka. Viernes urusti, jilat kullakanaka, sum ist'apxam, 14 grados centígrados ukhaw jilxatani, ukhamaraki 4 grados centígrados ukhaw saraqtani, jilat kullakanaka, aguacerux purxat'aniwa. Sábado urusti, jilat kullakanaka, sábado uruxa 13 grados centígrados ukhaw jilxatani, ukhamaraki saraqtaniwa 4 grados centígrados, qinayrantataniwa, jilat kullakanaka. Ukhamaraki domingo urusti, aguacerux purxat'aniw uka uruxa, 13 grados centígrados ukhaw jilxatani, ukhamaraki 3 grados centígrados ukhaw saraqtani, jilat kullakanaka. Ukaspa pachaxa taypi wakichäwi tuqitpacha. Gracias, gracias. Ahí está el clima, el dato importante en estos días. Hay lluvias, compadres, esperanzados, por supuesto, sobre todo el sector del altiplano. Nos vamos despidiendo. Jilat kullakanaka, sarawayxapxawa, ukampirusa qharüru aruskipt'añäni, nanakax qharüru kutt'anipxaxa, Comunidad de la Vida uksatpacha. Askinakïpanay sasin, jilat kullakanaka. Sarawayxapxañäni.